ka jingkan mau ya kisngi kerpang baper hapo Riboy district kapenlong ya kipai ba bantip kumno banyo ya shibun ba ki jinghikai baper badru bansong thu ya ka jingkor dor jong ki badon hasla prathai hakane kasngi ke bamanta nakaliang jong katanat trikam jong ka sarkar jala kata katanat veterinary kala penlong ya ka jingkan mau kerpang ya ka World Rabies Day lane kasngi ban rat dingkong ya ka jingpang lamwir jong kikso ha ka ba ka jingtemu jong kane kasngi balakan mau kerpang kalong ban pendu ja ya ka jingpang lamwir da ka bai injection lane tika ya kikso ya kane ka program lawan ra da ka Meghalaya Veterinary Service Association Riboy District ha ka jingetri lang badu assistant director DI bad ka district AH Veterinary Officer Riboy District nongpo ha ka ba la rakhe ya kane ka singi bakarpang ha kaleng banta jong district habayo banyakren badu Dr. S Khongsit ubadeu AH and Veterinary Officer ubadeu Dr. in charge ya ka Veterinary Dispensary Umsting ubadeu secretary jong ka Meghalaya Veterinary Service Association Riboy Unit ha ka jingidon lang jong Dr. E Khongjo ubadeu manager jong ka Poultry Farm Umsning ubadeu Veterinary Assistant Surgeon barim jong ka Veterinary Dispensary Umsning kilayathu bamanta kasngi layo ban ai injection lane ai tika hadu arspa sanpau telikikso bat khat prat li kimyaw ha ka ju kapor kilakan tu ya baro ki baju sngotenat banri ya kikso bat kimyaw bakin le ai injection lane tika ha ki dispensary bahajan tam kenang bo onla ban pendu jaj sendon ya kane ke jingpang lamwir jong kikso namar kumba kalong hi kane ke jingpang lamwir jong kikso kalong ke babu jingma hadu kata-kata ya ke jingim jong kiwi pat kemerat lane ka khtaru wat ya ki mensimpreu Kaliang Meghalaya Veterinary Services Association harangkat berke office jong district AHN and veterinary officer Riboy district Nongpok but assistant director disease investigation Shillong entak sini ila penlong ke program menrakhi ke World Rabies Day kembang ni ini ke World Rabies Day kadi ka sini ka bini kemau kerpang bedai batau loose pasture ubedai scientist untuk pemi dengan mereka anti rabies vaksin. Ya kan ini program menuju ya rakyat manlau senang maka praterik ubnai September arja nado arajar nyo bakter hadu kini khidmat mentah. Jadi mentas ni nila conduct kita ki vaccination camp nyo tuli veterinary dispensary but pratli but Indrali isnam kabukan top isnam no kemai misning clear stem sorry blay terso pedang bat sok panan te mentak sini baro ila injek kemba aspa sampau teliki kso bat khat teliki miam te kaga team jangka ni ka program mentak senam kolong ba kadai bang end rabies collaborate and vaccinate. Te abang iong end rabies umur bang pendu no ekadiga rabies, naga jingpang rabies, kata jingpang lamwir hakikso. Bat kumno nginla mende kata kalomba ni kiba yadan bentalang. Midai bat yalumlang rangkap bat ninya ay kita ketika yakikso kimyaw badan hayang hasam kang ba kini kikso bimiao kinyo etaga jingada nak taga jingpang rabies te kumbashu ang no amta rabies ba fitip baro tharai ni rabies kadi jingpang ba bit na ubrio nokso shobrio daga badaj so lane daga jile ke bunsen pi fisham ba khulung khna smart banela kai kikso bi miao te ki don ngani jingpang laki kumdat ni kumjele te kini khulung ikon ikti jangi kila banyo ini ke Jepang. Te but orang bori ini ke Jepang kalau bah shirkei do kata ba bun sin hi bun kibre kiya but hapertei hi barakawai kumba daki po jar mut kibre kiya man senam nak ke Jepang. Te but kundai persen kita ibaya kidai baik nak kajingdat so te kundai persen na kita kibaya pat bensin kedai hakini Asian countries bagi African countries kita kini countries kita Brunei kita kai ayo kokot mo
tinggi shemba nomor boleh bobon kimla aitika dan ni jing bentuk dia jing tinggi mentah along ba ngin pendu jat ya kan dia rabis no lengba da jing dat jing so hapo jong arjar lai pho kemud di end rabis no by 2030 te da balik unta kemud ba ngin hap aitika yakik so buat kimia di Banggiri. Di lengba ni channel das miru kerpat yaki nungri nung kibas kiperlok kiba smart banyari yaki neki so kimia kin so bawa banya kuntu yaki dispensary bahajan tam jengki kenang ba kinna banle gadika tika kubadai banle ti kin sekundu ki doktor kita dispensary ba bajan tam yaki kenang ba kinla ban avail ya kata mega ban nomor ke vaksin hangi kadan mo kadan be dispensary tekila man kendo yaki doktor kiba dei hanto dispensary bakin vaksin kita ki jingri jengki kanang ba ki wat ki jingri jing do bro tentang PE ba ndala be so ulit dat lember sai ki jing yaki masi ki belam kada badat unta kini ki masi ki belam ne ki bril ki yo ai ni jing tam to ban lat ya kan ni kadang kamba min aitika kita ki so punya wangiri haye masan doktor kini ke jing aitika ka don laga por lane ka spesifik ni ka vaccination barbor jinsha kibari so hisbo manta kimban rio so ne ki yo ito so dai te barbor ni ai vaksin atau kita apply bana no te ndai ban ang ba ki so ki bala he amlong so kan ndai long be anu no ko por tangba shwa bakin adop ne shwa bakin chim shi ki yok so kam he te ki kli kendo shi dispensary be to te ki doktor na tu kin ai da wi shwa nda da ai da wi adin stiyo tu kin sale kata ka vaccination nama ki yok free to office pun te ka shong pada ki bari yaki ki pets ma kita ki jingari makin lek makin avail kita na po dispensary sebab jantam iki